Ka tika rā. Kāti, hei te hui tangauru, ka tū te whakataetae kapa haka o te motu a Te Matatini ki Tūranganui-ā-Kiwa. Kei te hoki kōmuri tātou i te rangi nei ki ngā tau whāinga ā-rohe, me te titiro ki ētahi o ngā kapa ka tū ki te papa o tātāwhāinga ā te marama e tū mai nei. Ko tēnei ko te tohu ki te motu, haramai rā koutou ki te tini a Māui, tēnei mātou o Te Tai Rāwhiti, o Kahungunu hoki, e tuku mihi atu nei ki te motu, e tuku atu ō mātou ringa pōhiri ki a rātou, haramai ki Tūranga mai o te rā a te tau e tū mai nei ki te matatini o te rā. Ehara i te mea kei te kaute, ā, engari i taku whakapae, koinei tō mātou tau tuatoru. Ko te mea nui, ko eke a Ngāti Kahungunu i tēnei rā. Waimarie kē mātou, ko mātou ka haere hei kanohi, o mātou ko Tamateaariki nui ka haere hei kanohi mō te iwi. Te harikoa i runga i te, i runga i te whakaaro i tutuki pai te kaupapa i tēnei rā. O kei te tino pai rā ngā whakahaere o tēnei ahurei ā mātou e noho atu nei i te whenua o te moemoeā, nā te mea kua kaha mātou ki te mahi i ngā taonga ā Rēhia, i ngā taonga a Tānerore, ā, i a mātou e noho nei. E kārangerange katoa ana au te kite atu me he kua rite taku iwi ki te kōkiri atu ki roto o Ngāti Porou, o Te Tairāwhiti.